Terra Nova was a military area and not accessible to the public. Едем на автобусе вокруг крепости в Намёре, Terra Nova. Aan het begin van de Tweede Wereldoorlog bouwde het Belgisch leger sommige delen van de onderaardse gangen om tot commandopost van de versterkte positie van Namen. Aan uw linkerkant ziet u een van de verluchtingsschachten van deze grote onderaardse gangen. At the start of the Second World War, certain parts of the underground passages were turned into the command post of Namur's fortified position by the Belgian army. On your left, you can see one of the air vents for the underground passages. Nous nous dirigeons maintenant vers la poterne, la partie la plus basse de Terra Nova, en longeant un bâtiment à double toiture, le hangar aux affûts, construit par l'armée belge au XIXe siècle. We are now heading for the postern, the lowest part of Terra Nova, passing by a double-roofed building built by the Belgian army in the 19th century called the Hangar aux Affûts. À gauche du petit train, vous pouvez apercevoir une poudrière casematée, c'est-à-dire un magasin à poudre. Sur sa droite se trouve l'entrée des caponnières, qui aboutissent dans des galeries d'écoute et de contre-mines, permettant de contrer l'envahisseur qui tentait de pénétrer dans la forteresse en creusant des souterrains. Links van het treintje ziet u een met kazematten versterkt kruidhuis. Dit wil zeggen een opslagplaats voor kruid. Aan de rechterkant ziet u de ingang van de schuilnissen die uitkomen op de luister- en anti-mijngangen. Côté Sambre, en franchissant la poterne, qui était l'entrée principale de la citadelle jusqu'au début du XXe siècle. We rijden nu in de richting van de weergang van de kant van de Sambre en steken daarbij de poterne over. Die deed tot aan het begin van de 20e eeuw dienst als hoofdingang van de citadel. We are now heading towards the Chemin de Ronde, the wall walk, on the Sambre side of the fortress, going through the postern, the main entrance to the citadel, until the beginning of the 20th century. Te beschermen. Deze opeenvolging van poorten is in zigzag gebouwd. Nous pouvons admirer des toits en ardoise naturelle, ainsi que les nombreux clochers que compte le vieux Namur, surnommé la Corbeille. De gauche à droite, vous voyez la cathédrale Saint-Aubin, surmontée d'une imposante coupole, l'église Saint-Loup et sa façade baroque, l'église Saint-Jean-Baptiste, un édifice gothique dont les parties basses datent du XVIe siècle, et le Beffroi, le seul bâtiment à Namur, plateforme pour canons. Aan het einde van de weergang geeft een laatste poort toegang tot de middeleeuwse slotgracht. Deze poort wordt beschermd door een ophaalbrug en geflankeerd door een kanonsplatform. At the end of the Chemin de Ronde, the last gate provides access to the medieval ditch. This gate is protected by a drawbridge and flanked by a cannon platform. De slotgracht is deels natuurlijk en deels uitgehouwen in de rots. We are now in the ditch which used to protect the medieval park. We gaan omhoog in de richting van het gravenkasteel.
oudste gedeelte van het fort dat sinds de middeleeuwen bezet werd. We are now heading up towards the Château des Condes, the oldest part of the fortress, and Sloeg door op horens te blazen. Van telefoon was toen immers nog geen sprake. alarms would be raised by blowing horns. Nous allons traverser l'ancienne cour du château fort, avec de part et d'autre des bâtiments datant du 19e d'artisanat, et une ancienne boulangerie a désormais été transformée en restaurant. Les deux tours sont les vestiges du château fort. Elles ont été édifiées sous le pouvoir de Guy de Dampierre au XIIIe siècle. We steken de oude binnenplaats van het fort over met aan weerszijden gebouwen die dateren uit de 19e eeuw. Een vroegere smidse is nu een ambachtswerkplaats. Starting out being used as an artillery laboratory, then as a military dovecote, and finally as the officers' mess of the Belgian commandos. Nous nous trouvons dans la Médiane, une forteresse enterrée, conçue sous le règne de Charles Quint par des ingénieurs italiens. Nous allons emprunter le tunnel. Puis, un pont sur le fossé sépare la Médiane de Terranova. We bevinden ons nu in de Mediaan, een ingegraven Permettre une défense efficace. om in alle richtingen vrij zicht te hebben en een doeltreffende verdediging mogelijk te maken, stond er aanvankelijk op de citadel geen enkele hoge vegetatie. The citadel originally had no trees at all, allowing unobstructed views in all directions for better defense. Pareil.